Bwsaino kubun khoroksa phwrwngnaijwk bwrwi bai dadak sidak romkha bihik. Aboni yagulo bwsai baba Sobdokor tei o phwrwngnaijwk bwrwino khaui tonikha amchaini lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Dharmanagar thanani police. Patimung Dharmanagarni Chandrapur amchaio. Sangrong salphungo rwngnokni khoroksa phwrwngnaijwk bwrwi bai Dharmanagar Haflong amchaini Bappa Sobdokor mungwi khoroksa chala bejuwa khe manjakmani patimungno kitingwi sangrong salo uanama tei kwmangmao klainani nangkha amchaini joto lukurok. Aboni yagulo bwsai Bappa Sobdokor tei o phwrwngnaijwk bwrwino khaui tonkha amchaini lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Dharmanagar thanani police. Koktwmao sai mankha, nogo bihik tongmani yagulobo kubun tei khoroksa bwrwi bai kubulmani Dharmanagar Haflong amchaini Bappa Sobdokor mungwi khoroksa chwla. Kubun bwrwi tongmani bagwino salbrumno bihikno nogo thangwi butok khlaio amchaini Bappa Sobdokor. Phiyaba swkangni simino bwsaini tongmung chamungno naichomwi tongo bihik. Paithago sangrong salphungo bwsaino naichomwi tongkha bihik, biyango thang hwnwi. Abo hai kheno bwsaini logi logi thangwi bwsaino huijagwi naichomwi tongkha bihik. Paithago Dharmanagarni Chandrapur Aponjon Club amchaio thangwi o phwrwngnaijwk bwrwi bai tongmung sitra tongmani jorao amchaini lukurokno logio twlangwi bwsaino dadak sidak romkha bihik. Aboni yagulo bwsai Bappa Sobdokor tei o phwrwngnaijwk bwrwino khaui tonkha amchaini lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Dharmanagar thanani police. তাই না আমার হাজবেন্ড। নামটা কি? তাই না নাম বাপ্পা সওদাগর। আচ্ছা, বাড়ি কোন জায়গায়? তাই না বাড়ি হইলো গা, আমরা বাড়ি হাফলং শ্রীপুর। আচ্ছা, কি হইছে আজকে সকাল দিকে? সকাল দিকে হইছে যে তাইনে অনেক দিন থেকে ওই মহিলার লগে তাইনের সম্পর্ক, যে তাইনের পিছনে যে মহিলাটা স্কুটির মধ্যে আমি ধরছি, এই মহিলাটার লগে অনেক দিন থেকে সম্পর্ক, কিন্তু আমি মানে কোনো ঘরো তাইনে মানে কোনো কিছু কইতে পারি না, ঘরো কোনো কিছু করতে পারি না। আমারে খুব মারধর করে ঘরের মধ্যে। এই রাত্রে 2টা 2:30টার সময় আমার ঘুমো থেকে তুলিয়া ফিরিয়া রাত্রে 12টা 1টার সময় বাড়িত যায়, আর সকালে 5টার সময় বাড়ি থেকে বাইরে আয়। আইয়া এরপরে রাত্রে 12টা 1টার সময় আমি যদি কই যে, "এত রাত তুমি কই আসলায় বা এত রাত কিতা তোমার ওই কাজ আছে?" কইবো, "আমি দোকানো কাজ করছি।" আমি কই, "যদি এত রাত দোকানো কাজ আছে নি?" কইবো, "আমি কাজ করছি, তুই লাগে অন্য মানুষে গিয়া, যে স্যারে জিগা গিয়া তুই যা, তে আমি তা কইতে পারতাম না, আমি কাজো আসলাম," অতটুকু কইবো। এরপরে দিকে আমি যদি বেশি কিছু মাতাত যাই, তাইলেই হে আমারে পিটে, যে বেশি কিছু মাতাত গেলে এই আমারে পিটে, মানে রোজ দিন আমারে পিটে, কথা কথা কইবো, "তোরে মারিয়া আমি, তোরে কাটিয়া আমি টুকরা টুকরা করিয়া রাখমু, আমার দেখে তো আর থানায় ইয়া কিছু করতে পারেনি আমারে।" আর Paithago Bappa Sobdokor tei o phwrwngnaijwk bwrwino thanao tubui phaikha police. Khoroksa phwrwngnaijwk twtwi buini bwsai bai abo hai khe tongmung sitra tongmani patimungno kitingwi o chalani logi logi tongmung sitra tongwi manjaknai bwrwini sakao bo dal bidal koksil samung tisalaikha amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.